Dominicains au Rwanda. Méditation sur la loi et le serment, samedi de la 10e semaine du temps ordinaire 2020. Eh bien, ne faites aucun serment. En général, frères et sœurs, le serment est un rite politique, social et culturel qui sert à garantir une parole donnée, une promesse faite ou une vérité affirmée. Dans le petit extrait en Matthieu chapitre 5, Jésus revient 7 fois sur des instructions au sujet du serment. Il introduit son propos par une formule simple de citation de l'Écriture dans ses prescriptions juridiques. Vous avez appris que. Et il conclut par une formule péremptoire. Eh bien, moi, je vous dis. Dans tous les 7 passages bibliques, 2 seulement sont des citations des prescriptions de la loi. Tu ne feras pas de faux serments, et puis tu t'acquitteras de tes serments envers le Seigneur. Tandis qu'à travers toutes les 5 attestations restantes, Jésus enseigne que Dieu n'a pas besoin de nos serments du tout. Je vous dis de ne faire aucun serment. L'essentiel est de dire la vérité, sinon ce qui est en plus vient du mauvais, dit Jésus. Les 5 passages bibliques sont des commentaires explicatifs sur les 2 prescriptions juridiques sur le serment. L'objectif de Jésus, frères et sœurs, est pour que les gens comprennent mieux la loi du serment pour la mettre en pratique plus librement. Ainsi, Jésus n'est pas celui qui abolit la loi, mais il se manifeste comme celui qui aide à l'accomplir avec plus d'aise. Il nous apprend que la loi de Dieu est toujours bonne quand on la comprend dans le sens d'une sagesse, d'un guide pour mieux vivre avec soi-même, avec le prochain et avec Dieu. La valeur de la loi dépend de la façon dont on la comprend et dont on l'interprète pour soi et pour les autres. Que ce soit sur le serment ou sur toute autre matière, toute loi ou tout serment qui ne donne pas vie aux gens ne vient pas de Dieu. Elle vient du mauvais. Ainsi, l'amour est le critère valable pour juger de la valeur de toute forme de loi. Que nos lois et nos serments redonnent vie à tous, qu'ils libèrent le monde d'aujourd'hui de ses lourdeurs.